Hello, mga kasugbong, musta you? Uy, magpapasko na. Naingreses na iton Pasko. Tapos kuno, Ate Sok, butaw pa ak. As in, sobra na in kalutay kay why for that? Sige, ma-share kita hin good news adto naton hin sagudsuran na naton paglalagi yana nga afternoon. Tingnan ko kanina aga. Balitaw, welcome ngadi naton taramdan, kasugbong ha kahanginan. Siyempre, dinhi hiton istasyon, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Updi kami niyo nga hi Kuya Alquin, hiton aton pagchikahan na kasugbong ha kahanginan. Uy, bisan da man kami hit bisi-bisihan. Ano kuno, ate, pakakalibangan ta kamo. Uy, pwede man it mamati ta radyo. Samtang damo la it ginbubuhat nga importante nga mga tarangkuson nga mga buruhaton para tomorrow in iba naman an matakar nga mga trabahoon. Yes, basta mga kasugbong naton, super busy. Diri la kami kuno, ate, nagbibisi-bisihan. Labi na naton mga kasugbong nga mga parag-uma, musta you? Oh, nanhitanom na ba? Nanurok ba iton iyo ginbarukbok nga mga certified seeds? Kami kuno, ate, wara kami ayawi. Hala, pagmala ka parehistro hit RSBSA. Partikular na dida hiton gina-update nga Farmers and Fisher Folks FFRS Registry System. Kumusta liwat adto naton nga mga kapatid dida hit mga establishmento? Nakalapos na ba han boundary? Sureness. Kay nagsusupat-supat iton aton mga shoppers. Uy, maupay pa kuno hira. Ugad, basta Pasko, Kapaskuhan, bisan it himakurili iton aton kasakay. Nagmamala ka palit man gad kita hit hin kumporme. Labi na it pa nga pagtaga-exchange gift. Sabay ganon, pero diri man kita hit pakaka-stress. Ayaw, magkuri na liwat. Kumusta liwat? Nagpapararte dito, parte doon. Uy, hinay-hinay, mga kapatid. Sabay ganon. Balitaw, bisan it ano yana it iyo ginkakabisihan. Ayon, aton la ngay-an daman, mga travelers. Ingat-ingat din it pagmamaneho kakalsadahan. Kay puros nag-iikag. Pastikalan, bisan na didi na hit nga pagbabaktasan na hit pedestrian, it mga naglalakat ha kakalsadahan. Uy, nainsima pa it mga sasakyan, ilabi na it mga motor, bisan na dida dapit hit may drainage. Siste pa hin pinaparadahan. So, adton mga naglalakat ha kakalsadahan, nakabati hit, ano na, espasyo para hit mga motor. Two wheels, three wheels, four wheels, and many wheels. Uy, ano na didi, inudong na naton, kasugbong, ala, kadi daw kita, kay Pasko naman. Pa-good vibes kita. Disyembre 17 na kaya. Miyerkules nga adlaw. Pira na la ka adlaw magpapasko na. Salit, nakarisikas kita, an damo la nga mga buruhaton. Kay na la pagpinutusa it am regalo, charot. Oo, madugang pa itin ibarasura. Ay, sige, lagi pa naton i-share. Yana, pira na la ka diyas sa Pasko na, 25, okay, lima, nga hin tulo, walo na la ka adlaw. Magpapasko na, ngan pito na la ano ka pag-islilip, kay hiton kamunang-punungan hit 25, di naman kita hit man nga ngatuspok. Kaliligbukan kita. Labi na kuno ate an maigahanda han Noche Buena. Yes, Ernest. Yes, may-ada naton nag-share nga mga good news adi. An aton my friend, hi iyo Ate Joy Sineratiston. Nasiring hiya didi, maupay nga kulop, ate, pa-shout out ngadto kan Nanay Aida Sinera ngan kan Kap Myla. Yes, arisgaduhan it naton nga PB, iyo Ate Myla, dida naman ha Barangay F. Ngadto ha unahan, asya it Barangay H. Say dida man kuno it ate pagbabalyo, ah. Dida Barangay H, it ira hit PB, hi Kuya Ronnie Tejero. Ha Barangay F, hi Kap Myla. May ira mag-Christmas party dida han Lunes. Ay, dida la kam kay ma-share kita hin mga good news. Kun aton pagkareunion yana naman nga afternoon, ha kasugbong ha kahanginan. Ay Pasko, an aton mga kontra. Maglayag kita, maglipay, kay Pasko na. Kay naton dida, mga kasugbong, kasyamain, Kapaskuhan, in panahon hadton pag-share, labot na hit pagkakarawat in two-way traffic, give and take. Adton may-ada papanmamaskuhon nga mga inanak, nga mga pinalangga, nga mga usa ha balay, mga BFF. Bisita kam didi naman hiton Christmas Bazaar. May-ada ka mga pagpipilian nga mga ireregalo para hiton iyo mga my friend, mga loved ones. Ngan sugad man ireregalo nga dida ha iyo kalugaringon. May panalit, may namamasko sa gab-i, may pagsimba. Kadi kam, didi naman, pwede hiton aton nag-share, didi hiton nagpapadayon nga Christmas Bazaar nga gintikangan ka Kulop. Sureness yana nga evening in suwabe na dida it lightings. Kay kakulop gintitinuhay pa adto han aton mga kasugbong han Philippine Army, han 63rd Infantry Battalion. Tapos adton mga concessionaires, gin-arrange pa adton ira mga paninda, mga dinhion ha aton, may mga Boronganon, mga taga dinhi naman daw ha Eastern Samar. An iba, in ira talaga mga DIY, ira mga hinimuan nga produkto. Mga handicraft, tapos may-ada man ititimo, may didto magrasa nga mga kakanin. Pasyada kam. Tapos magsasaod pa hira hin beverage. Pagtutupdon nira an magrasa nga mga kirikisitimo with pantulak. Ay, pa ini adton mga dry goods. So, kadi kam hiton grounds it maanyag nga Kapitolyo han aton pinalangga nga probinsya han Eastern Samar. Tapos, adton mga tipalit hin mga ig-sarura, agap la kam dinhi hiton may city grounds. Kaya ni si Ate Daisy. Tagakadiwa din po yan ng Pangulo nga programa. Pero alaw la kam hit pa kon tipalit kam hin mas baro-barato nga pork meat, courtesy hadton aton mga local hog raiser dinhi naman ha syudad han Borongan. Alaw la kam kay pag na alas 9 na, hantok na adton mga baligya. Dida la kam, isi-share naton adton ira mga pamrisyuhan. And sugad man an mga good news nga aton nahikay dida hadton aton pagtimpaog han gindumara nga ikatulo nga special session han Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan. Wala tuo nga mga appropriation ordinance an gin-aprubaran para han aton my friend nga nasiring, "Ate, agi, gihubasi na kan hadi pa nga low tide, kurikis kadyan." Kay may naton mga job order hadton mga casual employees han LGU Borongan intawon tikang pa han Oktubre, wara pa hira pakakasweldo. Siguro asya na gain adi nagamamapa didi hadton mga gin-aprubaran nga appropriation ordinance kay wages hin mga wages, sweldo hadton mga job order employees. Laki pa adton ini nga mga pahalipay ni Mano Gobyerno hin Christmas season. Yung mga gratuity pay, reward ka dyan. Tapos, adton mga pagtaga SRI, magpagtaga collective negotiation agreement, CNA. Ayaw na gad kita. Nagipito niton aton i-share an gin-aprobaran nga mga iginproponer nga appropriation ordinance. An gindumara nga special session an Sangguniang Panglungsod. Yun, asya it presyo yadto. Kon karuyag niyo makapalit hin mas baro-barato nga presyo hin pork meat, kada la ka man, pwede naman kamo pamasyada ngadi ha syudad han mga Borongan, an mga higirani, an mga pag-aranyaw nga bungto han syudad. Pero maagap la kan kay usually pagpasado alas 8, in pirahoy na la adto nahibibilin han ira mga saud nga paninda. Alas 3 pa la hiton morning, ada na napwesto adton mga local hog raiser. An maupay hin, hira na an nagbubuhi, nag-level up naman hira, nangaron pa hira hadton. Kay di man la it ano, Kuya Alquin, basta-basta it pagtatagad-tagad, pagtitiros-tiros, may mga dama hit mga teknik, inaaral din po siya. Kasi hira na daman iton nagma-market. Tagpira it hiya, Kuya Alquin, adi adto na presyo. Ini ngay-an hiya, nasayuran kita hin nga bisan kun wara dira karatula, in waray signage, may kalabutan la gihap ini ha pagtuman daman hiton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, pakiisa hiton Kadiwa program hiton aton presidente, ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ini naman nga panbalidya hin mas baro-barato nga pork meat. Tapos, gini-invite daman kun adton aton dida mga local farmers, may-ada, ano ini, nira produkto, ita mga utanon, pwede daman hira dida magsaud. Nasayuran kita hin kanina, kay nagkamay-ada hin iristorya, nagpatawag hin committee meeting adton Committee on Agriculture, kundi chairperson hi Kuya Pikoy, SPM Fritz Pikoy Baylon-oy, adton ginatalakay dida iton pagmalakahulagpos na, no, hiton Borongan City, tikang hiton red zone, hiton ASF, ngadto naman ha pink zone. Sa siya nga natalakay ita mga pagtagabalidya dida hin karne. Dida hita Capitol kadyan, City Hall grounds. So, ngada ito hiya, hiton December 31. Pero may request adton mga grazer kay anyways, iton Kadiwa ng Pangulo program, in kuan man ito hiya, 24/7. So, may plano nga pwede naman dida adton aton, as long as may hira produce adton aton mga local hog raiser, adton hira produkto, adton pork, may suggestion nga kun pupwede, dida liwat hiton weekends, Sabado o Domingo. Anyways, di ba, dito naman ha Borongan City Public Market, in may mahit naman liwat tabo. And ginsabi liwat dito ni Sir Gabornes, nga kun an aton mga napwesto ha merkado, mga negosyante dito, karuyag daman nira mag-join, okay daman, basta masunod la daman hira hiton pamresyuhan, dili naman ha Kadiwa ng Pangulo. Presyo hiton pork meat. Tagpira kuno it atisok? An unod, 330, an buto-buto, tapos ribs, 320. Pero ini kaya nga ribs, diri kaya harayo adton presyo niyan sa dididakon naton ha supermarket kay 324, Kuya Alquin. An take note, it nga aton mga, pero didi hit Tabuk medyo mas marumahal pa hin tala kaysa didi hit Caloyon aton palitanan na di. 4 pesos la nga diferensya. Sige, 320. Pero kay into, presko gud naman hiya. Kahiig, kadto iton freezer. Pata, 200, tapos an atay, 200 pesos. An dingguon, 180. Tapos tipauli na ngani hira nga may pa hira sugad han hadi. Pwede naturos pa hira as low as 150. Tapos adton ulo, 150. Asya ini, mga kapatid, adton presyo, and then napalit naman hira adton baktin. An live weight, an ira pagpalit in 90, adi, 90 pesos per kilo, basta an live weight han baktin in diri maubos hin 96 kilogramo, tipasobra pa. Kon umubos ini, iba na an presyo. Diri na hiya 190. An, kuya yan, itong mga nagbabaktinan. Yan, dada kam hin lugi. Sige. Pasyada la kam didi naman hiton Borongan City Hall grounds. Kon an iyo naman feel, feel niyo adton mga panregalo para hit iyo mga BFF, mga loved ones. Regalo ngada hiton iyo myself. Damo dida iyo pagpipilian didi hit Christmas Bazaar ha Capitol Grounds. Kon karuyag naman niyo mag-snack hin magrasa nga mga kakanin, uy. Tapos, yana, mabisita kita uro-uni na, kay siring hadto nira ate, sunod may na pantulak. Waray dida may bubut-ukan. Mga dinhion ini ha aton, kaudyan mga taga-syudad han Borongan, kakulop-an nakapag-asentar na hadton ira mga produkto. Liwat ini tikang naman han iba pa nga mga bungto han probinsya han Eastern Samar. Yun, it na ginpapakita, mga DIY. Magbaysay it mag-anyag nga mga ginansilyo. Produce niyo Ate Hana Alperez san Barangay Surok. Tapos, diri naman kamo mabibirhutan pagdara han iyo munar kay going take na liwat hira. Nakarawat hira hadton sugad adit akalayo nga pamirik. Ini mga gwaping dida estasyon, mga beautiful, uy, natangkilik ini hira hit electronic payment. Diri hira nagdidinara-dara hin cash. Nakarawat naman hira didto sugad han GCash at iba pa. Adto naman iginpapakita nga mga bling-bling. Uy, DIY yan. Igkasiit ni Ate Daisy Kampisawnon, it naghihimo hit. La, ano adto an ira ban, ano, la, ano, take note. Magtiayon ini hira nga naghihimo hit nga mga necklace, mga, ano ini, mga burluloy. Uy, garadorno hiton aton lawas para mas magin, inugod ko natin Christmas tree, sabay ganon. Ay, balitaw, mag-upay didto an ira handicraft. Banwaon. Ira ngaran hadton ira negosyo. Adi, kulawon naton didi an aton kodigo. Tapos, da liwat hiyo Ate Tere, Base Handicraft naman. Uy, gupay kay it nga kahimo. As in, pino nga kahimo, diri burara. Para sa may tsada nga crochet, mga ginansilyo. Kon may ka mga inaanak, Kuya Alquin, pwede ka dida pumalit. At the same time, balitaw, it panuyo hin hadton aton provincial government, uy, nagpartner hira with LGU, ipinaagi LGU Borongan, ipinaagi han business permit and licensing office, para magin marisyo, makulor iton aton pagselebrar it Kapaskuhan. At the same time, nakakapaghatag hin oportunidad an aton mga kasubong madiskarte sa buhay nga mga kapatid, o, adton mga matalento. Mga talent talaga, no? Iton may paggansilyo ba? Dili ta rumamay. Tapos, in pait, di gin-isip-isip dyan. Ginhunahuna it disenyo hit im gingagansilyo. Kita pa ngani it nga mga magrasa nga kakanin. Uy, talent din po yan. Sige, kada kam. Aadi hi Ryan Jub Abubo Arago eto, atin maupay nga kulop po. Yes, naimbitar. Adi. Nag-iimbitar an City Population ito rin. Nagkukuan da man hira, waray da man hira holidays, nagsasabado, Domingo ini hira. Iton City Population Office in pagdudumara hiton ira mga training, kay syempre, aton ira mga client, hiton weekends, hiton waray pasok, holiday, asya man da man iton diri bisi-bisihan, so, asya ta ira mga aktibidad during weekends. Nasiring didi Ryan, OPI Kalip-ati, pa-on air po, oo, sureness. Iniimbitar an City Population Office an ngatanan nga 4Ps, Pantawid Pamilyang Pilipino Program beneficiaries it Barangay Songco. Didi kanda Kap Leslie Nicart nga magkakamay-ada hin Learning Package for Parents, Education and Adolescent Health Development Training hiton Biyernes, Disyembre 19. An venue aada ha Domsower. Uy, sosyal, Ryan! Domsower Conference Room, alas 8 hit aga. Usa nga parent po mag-uupod hin anak nga nag-iidad hin 10 anyos ngada hin 19 years old. Sige, para hadton mga 4Ps, Pantawid Pamilyang Beneficiaries hiton Barangay Songco, gini-invite kamo pag-attender hin training. Adi, pagtaga Learning Package for Parents, Education and Adolescent Health Development nga paghag-id. Dida hiton Biyernes, alas 8 iton pagtikang, maghapon in hiya, ada ha Domsower Hotel Conference Room, didto fourth floor, ano, Ryan. Tapos, an kada kag-anak, ginpapadara hira. Makinahanglan may niyo upod, ha, nga anak nga nag-iidad hin 10 anyos ngada hin 19 years old. Imarkahi, mga taga-Pantawid, iton iyo kalendaryo. It's a date, Disyembre 19. Sige, utrohon ta na la dama in Ryan. Thanks hiton nga pa-info. Ngan salamat sa liwat, ano, it pag-share nimo niyo ngadton City Pop Dev Office hiton iyo maging kakabisihan ngadi naman ha DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Adi liwat hi Ate Jennifer, Ate Sok, bumili. Uy, oo. Damo, damo ngay-an dida it stuffed toys. Nangalimot la hi Ate, sabot na it kalagas. Oo, may pa hit dida mga dry goods, mag-anyag nga mga bado. Sige, damo it iyo dida mapapalit, mabisita kita uro-uni na. Asya an siring didi ni Ate Jennifer. Okay pa, Jennifer, nakapalit na. Sureness kay pinalangga hiya niya Mudra Bells. Asya it adto nga picture nga iginpapakita, marasa kay it hiya Kuya Alquin. Marasa kuno bisan wara tadi, may kasi didto pinalit. In-appreciate talaga niya, ano, adton kamarasa hit nga mga produkto. Dinhion la iton ha at, ano an ira hit, basta need, it nga need nga, diri nga in need ha, nga it nga pagmasa, need, oo. Mga hinurno in. Uy, adto, may-ada toppings nga mangga. An padama hiya affordable. So, an request hadton nanmalit hit kakulop, sana kuno may-ada da man nira beverage. Ilabi na adton hot coffee. Diri na may dida han bagets. So, nakaka-notice kita nga mga sugad ha iyo, Kuya Alquin, mga kaedad nim didto. Kasagaran adton mga nagsasaod na-join hini nga Christmas Bazaar. So, may-ada kita batch hin mga young entrepreneurs. Ito pa it dida hi Ate Tere, young ones pa it hiya. Ngada pa ini hiton Enero 4, sunod nga tuig. So, pwede pa kita mag-ipon-ipon. 38 minutos na an nakalabay ha alas 4. Anay, ano kaya iton masasabi kuno, Ate Sok, hit PAGASA para han aton mga manararit? Bisan kita diin kulaw nga mga, labot la han PAGASA, nabisita da man kita hit iba pa nga news networks. Sugad man da man iton Borongan City Disaster Zone, asya it didto, Kuya Alcawin. Asya it an paborito han mga nanmamasyada didi ha Capitol Grounds. Ngan yana, I think, yana nga evening kay mahiaasentar na, at ginmamalakaasentar nira, mga tipaga, kanay, pasado na it hiya alas 6. Ginmamalakatangpos adto naton mga kapatid han taga 63rd Infantry Battalion han Philippine Army. Ira kasi iton may boom truck. Expected ka na nga nagraranggat it. Iton Capitol Grounds, Capitol Building, yan. It iba hit nira nga mga paninda, in ira liwat it pinanmalit adto nga mga concessionaires dida. Pero kaudgan in ira talaga mga himo. Nakapalit na lugod hi Jennifer hin stuffed toys. May didto damo it, may mga krinoche, basta didto. Bisita na la kam. Ngadi kita, maaludnong ba ita weather hiton aton mga manararit? Siring ta ba, labot la han PAGASA, kinulaw liwat kita hin iba pa nga news networks. Diri man gud sugad hin ka mapupudos yana iton aton evening, pero may-ada hira iginabutang nga mga talagudsing nga amount of rainfall. Ngan an pinakamaupay pa kay nasiring hi PAGASA, 49 minutes ago nga ira post dida hiton ira official FB page nga waray daw gud low pressure area nga ira ginmo-monitor nga posible mahurma nga tropical cyclone. Sana tuloy-tuloy in, kon mahimo ngani nga 365 days. Bug-os nga tuig, pwede makituros. Nga di naman kita, ano ba adton mga weather system? Hala, nararamin nga nagtatarambayayong, nagkakasurugbo nga weather system. Sana diri pagparaksot. Ay, salamat naibanan. Kanina upat maat, han kanan morning, 4 AM, nga pa-update ha aton han PAGASA, kasumpay hadton magigin kamutangan hiton aton panahon. Yana naman han 4 AM, nira nga pinaka-latest nga weather forecast, general weather forecast, adi. Adi la gihap hi ITCC, sureness, basta ber months. Permi na ini hiya, haros permi hiya presente. Intertropical Convergence Zone, ITCC, apektado hini an Southern Mindanao, Northeast Monsoon, apektado naman an Northern and Central Luzon. An kanina, nakadto pa hira easterlies, napat an nakadto pa hi shear line. Yana hi ITCC and hi Hanging Amihan. Wala, siring ni PAGASA, kita ini didi. Adton Bicol Region, Northern Samar, Eastern Samar, and the Samar, sa bug-os nga Islan Samar, Leyte. And Leyte, Bicol, bug-os nga Islan Samar, and Leyte, cloudy skies with scattered rains. Scattered rains, ha? And scattered rains and thunderstorms, daran easterlies. So, an mga mananarit nga mga chikiting, oy, pagsadok kam. Kalo. An kamo tarihtehan. Caraga, Davao Region, Soccsksargen, Zamboanga, Soccsksargen, didto ini ha Gensan, didto ha Sultan Kudarat nga mga lulugar. Zamboanga Peninsula, Palawan, Basilan, and Tawi-Tawi, cloudy skies with scattered rains, mauran daman, scattered rains, medyo mauran didto ha ira with thunderstorms, aran ITCC. Metro Manila, Ilocos Region, the rest of Cordillera Administrative Region, and the rest of Central Luzon, northeast monsoon naman. Apektado hira han hanging amihan, partly cloudy to cloudy skies with mga pagtarias, light rains, and sugad man an the rest of the country. Sugad liwat, medyo maaram la hin talali with mga pagtarias, usahay mga pagdalugdug. Ngadi kita an coastal water condition. Medyo may kamahalan yana ita fish. Sige daw, wala. Basta ngani, mabalud da man iton, mabaluran da man iton aton wallet. Hin napalit kita hiton marasa nga mga marine products, sugad hadton isda, uy, pagtaga marine products. An mga puruton dyan, didi ha Tamuso. Mother Prisca. Hala, Hala, dinhi ha aton Visayas, moderate to rough, iyay. Northern Central Luzon, moderate to rough din po. Visayas and the rest of Luzon, mabalod naman. Medyo gin-iba na la hin talali an kahitaas-on han balod pag-project, ano, pag-estimate han PAGASA. Dinhi ha aton 1.2 to 3.1 meters. Ingat-ingat, mga travelers, mga biyahero, nagnanabigar ha kadagatan. Mindanao, slight to moderate hira didto. Hala, iton pagtagam temperatura. Mataghom na ba? Uy, bahin maagahon, mataghom. Ilabi na hin nangangalihimot hin pagtampi ngan pagmedyas, tarapadapa. Kanan iton mga dungkoton. Ma-range from 23.5 to 30.7 degrees Celsius. Pagkalitawan, mga patata naton nga mananarit, ay sasarit kam ha, hita iyo mga kag-anak, hin mananarit kam. Sumiring ngani hi mother, mother love, hi father love, nga diri pwede da kam paglalaris. May mga nasunod, o, kaya siya it pinapamamasko ni Santa Claus, sabay ganon. Sige, may-ada pa kita 16 minutos antes an alas 5. Pahapyaw naton nga i-share adton ginasesyonan han mga magbaralaod han syudad han Borongan dida hadton ira ikatulo nga special session. Kon karuyag naman talaga niyo mahibaroan an tuto, pwede naman kam kumadto hita FB page, i-follow adton FB page ni Kuya Eman, ni VM Emmanuel Chusungko, kasi gin-live liwat iton kanina. Ugaring la waray la medyo katikangi from the top hadton session. Pero damo la gihap didto adton iyo mahibabaroan nga mga impormasyon para as in first hand talaga adton iyo info. Di, may hini mga pa-good news. Thanks much ngada hadton aton mga kasugbong, adton mga staff, an mga magkaiba-iba, tanan nga mga buhatan han mga SPM, Sangguniang Panglungsod member, ngan sugad man adton staff ni Kuya Abet, adton SP Secretariat. Salamat siya di aton i-share. Pa-good news in para ngada han aton my friend, nga nasiring, "Ate, han di pa gad nga ura-ura na ak hin kalutay." So, diri na in mag-ura-ura hin kalutay anytime soon, magha-high tide na. May na la kadi naton didi an aton kudigs. Han pira han gin-aprubaran nga mga appropriation ordinance han Sangguniang Panglungsod, unahon ta. Para naman hadton aton mga kasugbong nga mga job order o di kaya contract service workers han LGU Borongan. Nag-approve adton konseho dida hadton ira third special session. Gindumara ini kanina han morning, ada han pasado na ngani at ada alas 12, ano, han udto kanina nag-adjourn adton ira session. Kay damo liwat adton ira gintalakay nga mga appropriation ordinance, di para nag-approve hin appropriation ordinance, an iginproponer nga appropriation ordinance kantidad 15.3 million pesos o 15,310,700 pesos o sobra hin 15.3 million pesos nga appropriation ordinance para kuno it hiya aton ano, tikang ini hiya din, tikang ini hin savings, at savings, tikang magkaiba-iba nga account, ha ilarom han maintenance and other operating expenses, MOA, han magkaiba-iba nga buhatan han city government han Borongan, tapos may hini mga karig-unan, damo didto an mga attachment coming from budget office. Tapos an papahinguran naman hini nga appropriation ordinance nga sobra hin 15 milyones de pesos, asya na ini adton reward o payment para han gratuity pay han ngatanan nga job orders han syudad han Borongan. So, diri na ka mag-uraw hin kahubas. Basta, ano la naman, may mahin mga, ano ini, mga attachment naman. Mga proseso man naman niya. Pero di na magtataud-taud. Mumuna gihap in, pira an kantidad an iginlaan para hadton gratuity pay han job order o di kaya contract of service workers, 7.2 million pesos. Tapos, an para naman han other profession payment han iba pa nga professional services, hala, an didi an pag-environment, sanitary services, in naabot naman hiya hin 1.3 million pesos. Sobra hin 1.3 million pesos. And may liwat didi, pasiuna nga iginalutaga para hadton magigin unsold seats hadton Philippine Air, hadton biyahe hadton Philippine Airlines, dinhi naman ha Borongan City Airport, and the tune of 1.5 million pesos, ini in estimated nga kantidad. Alundaman la ini, pananglitan magkamay-ada hin mga unsold seats. Kasi kada flight, may-ada hit 43 nga dapat mahibalidya hiton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan. Pero sugad ngani yana nga bulan hin Disyembre, haros it hiya, di ba, mas na-taken, ano, adton mga seats nga iginpapabalidya han PAL ha LGU. Base, ano, dida hadton ira kasabutan, Memorandum of Agreement. Ngani, adton anakis ni Kuya Kurt, waray na pakapalit han ticket han tipabalik ngadto ha Catbalogan kay taken naman hiya. An tipakanhi, nakapalit pa. Di ba, aton igin-share kakulop nga may-ada additional seats, 10 at hiya, para hadton flight han December 19, asya na la hiya adton may-ada available nga seats. So, it siya di, ginaalutaga ini hadton payment for unsold seats hiton Philippine Airlines in the tune of 1.5 million pesos. Tanan-tanan, asya it nga naabot hin sobra hin 15 million pesos, lakip na hin dinhi adton gratuity pay, ngada hadton mga job order employees. Base ini hadton iginpagawas, an ginbabasihan hin adton nagin pronouncement adton aton presidente, an iginpagawas nga mahini administrative order. Administrative order, adiin makikita in hiya, okay. Ay, saray naman yan. An usa, may-ada hin. Kita nagsasayop number, Administrative Order number 36. Basta may-ada iton iginpagawas nga pronouncement han aton presidente last week. Paghatag hin kalungganayan, gratuity, reward ngada hadton aton mga job order employees han mga LGU, ngan hadton mga NGS, ngani may hadto didto guidelines kon gaano han kaiha, ano, hadton pagkalawan naton didi hadton aton kodigo. Basta an 4 months sobra nga pagin job order employee o casual employee in 7,000 nga pahimudlay, whereas an ubos naman, less than 4 months, mas mamangguti hiya adton kantidad. May-ada man ratio and proportion. Sige. An akomplisar adton mga attachment, asya an ginkakabisihan hadton aton mga my friend, mga BFF, didi naman, ano, ha City Hall. Diri la didi ha City Hall, lakip pa hini adton iba pa nga mga LGU. Sige. Ngan, adi pa. Ano pa kuno, ate, an gin-approve? Kalawan naton utro, adton aton kodigo para sureness, adton aton impormasyon. Yes, nag-approve liwat kanina adto an upod han gin-aprubaran han konseho in appropriation ordinance, kantidad hin sobra 20 million pesos o 20,520,000 pesos o 20.5 million pesos. Para naman in hiya hadton collective negotiation agreement, CNA, pagsunod hanton Department of Budget and Management, DBM, Budget Circular Number 2025-2 nga petsado ho Nobyembre 19. So, ini hiya, subject to the availability of pondo and iton mga union. So, iton didi ha City Hall, Borongan City Employees Union, hira may kasidama hin mga requirement nga gintutuman adton mga union. Kita aton ha PBS. Kudos iton ha ira, kay hira it nag, ano ini, nag-akomplisar hita mga requirement. Kita nagsasayop, diri masobra hin 30,000 pesos ita CNA. Ityan, hindi kita maaram, waray kasi sabiha didto, didi hita, basi didi han order and calendar of business, kon tagpira an kada empleyado, basta kabug-osan asya in nga kantidad adton igin-alokar didi naman hini nga appropriation ordinance. May naton kag-anak nga presidente hin Barangay Senior Citizen Association, may-ada ba kuno hira pahimudlay, kasi may-ada daw hita ira. Anay ha, basta may naton hat didto igin, hita po, may-ada, oo, nahi, eto. Adi na. Aton mga resgaduhan nga mga presidente han Senior Citizen Association na adi. May-ada liwat iginproponer, may ginaprobaran nga iginproponer nga appropriation ordinance in the tune of 15.8 million pesos. Nahilalakip hini dinhi adton para han wages han monthly honorarium han barangay senior citizen nga presidente. O, kasi hira in kasugbong ini hira hita LGU, it pagpapatuman hit mga programa ni lokal nga pamunuan, pati na hit national government, ngada naman hiton ira mga igkarasi senior citizen. Hira taon in it nararahigyos. Asya nga may-ada man hit nira kaunting pahimudlay. Adi gin-alokaran hin 800,000 pesos. Wala pa eto, para naman mga job order employees intawon, kay may pa hin ira dida pa han bulan han Oktubre, Nobyembre, wara pa nira napapalad nga sweldo, adi. Pwede ni nga 15.8 million pesos, payment and wages, an aada ha executive services nga mga job order, pati liwat an payment han wages han aada naman environment ngan sanitary services, security, pira hala, an didi han executive services nga job order, 9.4 million pesos. So, kay mataud-taud na man hira intawon, natitibo na man ira mga kurubrahon. Payment naman han wages and environment and sanitary services, in the tune of 3.2 million pesos, security services, sobra hin 200,000 pesos, dispatching services, sobra hin 700,000 pesos, ngan hialokar liwat didi in 1.5 million pesos payment para hadton teachers honorarium. Sa pira la adto han may pa hini kadugangan nga mga iginproponer nga appropriation ordinance nga gin-approve kanina nga sesyon, basta adton pagtaga gratuity pay han mga job order employees, adton pagtaga CNA nga appropriation ordinance in upod adto han gin-aprobaran. Adi na, habol aton ni Gloria Makatumbas Antipolo, maupay nga kulop, Ate So, kumusta po? Merry Christmas shout out ngada kan Liwag Llorente, han Pulo family, ngadto ha Barangay Bagtong Daman, Salcedo, hadton Katumbas family. May pa hiya didi mga emoji hin Christmas tree. Likewise, Gloria, Merry, Merry Christmas. Sige, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo. An kadugangan pa nga mga good news, nababaraka nga posible ra diri mahipod an SRI. Ginpapaninguha in mga medyos. Tanan makakarawat adton mga deserving nga mga empleyado ni Mano Gobyerno, sugad ton mga LGUs. Makakarawat kam. Okay man adton ira IPCR. May nga mga pagtaga-rating hit pagpapadangat hit serbisyo hit mga kawani ni Mano Gobyerno. Siya it nga may-ada mga pahimudlay. Mga VS dyan, very satisfactory nga mga rating. Again, adton diri bisi-bisihan yana nga evening, pasyada kam ngadi naman ha Capitol grounds. Witness niyo ito nagpapadayon nga Christmas bazaar. Ngan an tipalit hin mga igsusura, ida kadiwa ng Pangulo ha City Grounds para mas makapalit kam hin mas barato nga pork meat. Gratis sadton mga local hog raiser. Di masalibadyo na kit. Wala, siyempre. Pero antes pa man kita pumakli ngadto iton masunod nga programa, antes ka magsaradyaw it pinakahiluag nga dance floor, universe, iton Ballroom ng Bayan and More. Magbabalita anay kita, news update. Siyempre, in aton anay pasasalamatan adton aton mga kapatid nga nag-join ha aton nga live streaming, namati ha radyo ngan sugad man adton aton mga kapatid didi naman aton Device Family. An amon SM, kanatiro kami didi nagtatantyo ha iyo. An amon SM, hi Ate Ruth Rivera Abunda, hi Chef T Cute, si Kuya Buboy, siyempre, an aton didi software taking engineer, hi Kuya Alquin Baldonido, ngan an magbabalita kita, an aton yana i-share nga impormasyon and news update, may kalabutan ini nagpapadayon nga Christmas Bazaar, gindudumara didi naman ha Capitol Grounds han Sinirangan Samar, kundi na-join hini adton aton mga local concessionaires, adton mga artisans, mga entrepreneurs. Uy. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ha pagparisyo ug makolor nga pagselebrar hit Kapaskuhan nga nakakapaghatag liwat hin oportunidad ha local entrepreneurs nga mahipakita adton ira mga produkto ug abilidad ha pagninegosyo, gindudumara in Christmas Bazaar ha Capitol Grounds sa atubangan hit maanyag nga Capitol Building han Sinirangan Samar, ha Barangay Alang-alang nga siyudad han Borongan. Tinikangan hit Disyembre 16 hini nga tuig 2025, ngada hiton Enero 4, sunod nga tuig 2026. Hini nga Christmas Bazaar napartisipar adton local artisan entrepreneurs ug an lokal nga mga negosyante han siyudad han Borongan ug ha mga munisipyo ha Sinirangan Samar. Ha gintukod nga stalls, makikita an saud nga mga paninda han nasabi nga local concessionaires, lakip na dinhi adton obra han artisan entrepreneurs nga handicrafts, souvenir o gift items, ornamental plants, ug dry goods ug iba pa nga non-food items, ngan siyempre an magrasa nga pagkaon, delicacies ug beverages, kun diin pwede liwat pumalit ipinaagi han e-payment. Ini nga aktibidad in inisyatiba ni Gobernador Ralph Vincent Evardone han Sinirangan Samar, kun diin nakipagkolaborasyon an LGU Borongan ipinaagi han Business Permit and Licensing Office o BPLO, ngan tuyo hini nga Christmas Bazaar nga makapaghatag hin espasyo ha mga mulupyo nga makapagreunion nga inaabat adton espiritu hit Kapaskuhan. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News News Update. Serving the Republic of the Philippines.